Donk, bonzour les membres de la presse, mersi pou zot prezans. Azordi, mo finn demann zot vinn enn ti kou pou nou fer enn konferans de pres pou koz lor bilan Minister Komers e Proteksion de Konsomater. Donk, ena plizier departman sou mo responsabilite. Nou koumans par la STC. Right, la STC, kan nou koz la STC, dan lepase, nou kone enn boul dife, nou kone boukou problem, nou tann boukou bann pwin negatif lor STC dan lepase. Me azordi, mo bizin dir ou ki la STC, so sitiasion finansier mem inn sanze. Kan nou get bann sif dernie 5 an, kat dernie lane, sif pa tro terib, e parmi ladan 3 an finn fer lapert. Parmi enn ladan, le sif de 2021-2022 ti fer 3.7 miliar roupi de lapert. E azordi, o 30 zin 2025, la STC finn fer enn sirplis de 3.5 miliar roupi. E pourtan, kan ou get bann reveni, reveni 2024-2025, 52.5 miliar roupi. E an 2023, 53 miliar de roupi. 2022-2023, 50.6 miliar de roupi, me alepok, inn fer 622 milion roupi de pert an 2022-2023. Kifer mo pe met boukou danfaz sir le sif? Enn zournal, kelke tan de sela, petet 3 semenn de sela, kan mo pe lir zournal, mo pe trouve la STC fer 622 milion roupi de pert. Mwa, mo soke, parski mo kone pe fer profi. Nou trouve, sa zournal la, li pa'nn met ki period, e kan nou al verifie, sete an 2022-2023. Donk, sa se pou la STC. E la STC, mo bizin dir ou, a de repriz, nou finn bes lesans, e o nivo diesel, enn sel fwa. Donk, lesans e diesel, nou finn bese an desam 2024, 5 roupi, e tou resaman, le 3 novam 2025, nou finn bes li par 2 roupi 75. E sertin dimoun pe dir ki ti kapav bes plis. Me sertin dimoun ti pe dir mwa, kifer mo pa'nn atann le 5 desam? Parski la PSA, anfin, Price PPC plito, le komite PPC, zot zwenn sak 4 mwa. E nou ti kapav atann ziska le 5 desam. Me mwa, anfet, tou le semenn, tou le zedi, mo gagn ti brief. Tou le zedi, kan mo gagn mo brief, dan zedi, mo gete. Me le 23 oktob, mo trouve ki linn depas 4 poursan, mogas. Diesel, linn depas 11 poursan. Me selman diesel, li pli konplike parski ena enn defisit dan PSA. E le 23 oktob, PSA ti 2.5 miliar de roupi defisit pou diesel, e lesans, li ti 400 milion pozitif. Mo dir, mo atann enn semenn ankor, enn semenn ankor, nou atann, olie 6 poursan de bes, linn ariv 5.28 poursan de bes, e lerla, nou pran desizion pou fer la PPC zwenn plito, ver le 3 novam. E kan nou zwenn le 3 novam, nou trouve ki kapav bes 2 roupi 75 par lit o nivo lesans. Me si nou ti atann le 5 desam, si nou ti atann le 5 desam, pa savedir ti pou bese. Parski li depann de soz, sa. E nou swiv le mekanis serye, serye, nou. Li depann lor to de sanz, dolar sirtou, e li depann lor pri. Parski nou get enn average de 3 mwa di pase e 3 mwa forecast. E parfwa li defavorab. Si li defavorab, lerla Malerezman, pri pa kapav bese. Li osi inportan pou inform zot ki la STC finn aste enn stokaz gaz, enn storage terminal. Avan, li ti apel Petredec. Nou'nn pey li a la oter de 33.5 milion de dolar. E sa storage terminal la, anfet, nou ti pe lwe li sa. La STC ti pe pey plis ki 25 milion roupi par mwa. Donk, avek lakizision de se storage terminal, a long term, li pou tre benefik parski nou pa pou bizin kontign peye eternelman. E dan 5, 6 an, nou pou fini rekiper, kouma dir, larzan ki nou finn investi. Donk, la PSA azordi, Price Stabilization Account, an 2024, au 30 juin 2024, li ti ena enn defisit de 4.2 miliar de roupi. Au 30 juin 2025, defisit finn bese, inn ariv 2.4 miliar de roupi. E azordi, a se zour, defisit finn ankor bese, li finn ariv a 2.0 miliar de roupi. Savedir nou dan bon direksion. Pli li bes vit, pli nou pou kapav soulaz le konsomater o pli vit posib. Nou bizin osi inform zot ki malgre pri gaz pe ogmante, pri diri rasion pe ogmante o nivo mondial, hein, me o nivo de Moris, nou pe maintain le mem pri. An pasan, enn bonbonn gaz kout dan le 600 roupi. Enn boutey de 12 kilo kout 600 roupi, me piblik pe kapav aste li lor 190 roupi. La STC an 2026 pou ena boukou bann mision inportan pou zot. Savedir, zot pou bizin ena enn nouvo gam de prodwi. Le bi, se met boukou plis de prodwi sur le marse morisien e bann konsomater pou kapav gagn plis de swa. E nou expect ki bann prodwi de la STC pou parmi le mwin ser. Savedir, demin, si enn dimoun, si, alon dir, nou pe amenn enn konserv, fode nou konserv an kestion, li mwin ser ke tou lezot mark. Nou bi se donn plis de swa o Morisien. Nou ena osi le Trade Division. Anfin, nou bilan de sa lane la, li kat paz a kat. Nou pa pou al an detay, me nou pou al lor bann pli inportan. Nou vini avek enn nouvo regulation pou le trade fairs. Right? Ena bann sanzman ki pe fer. Donk, dan le semenn a venir, nou pou met li an pratik. Nou osi, nou gagn la responsabilite pou travay lor enn nouvo regulation pou bann loto de segonn min. E nou preske finalize, me an tan e lie, nou pou al dan Konsey de Minis pou fer aprouve. Me mo tenir osi a dir enn pwin, parski ena boukou dimoun pe sonn mwa, kot zot pe dir, tel konpagni fek gagn enn license de second hand car dealers. Anfet, li existe pou bann dealers ki fer loto nef. Li ti koumsa depi kelke tan. Savedir, si enn konsesioner loto nef, tel mark, li gagn drwa apply, me li pou gagn drwa fer zis so mark. Donk, li pa kouma tou bann lezot second hand car dealers. Ok? Savedir, seki fer loto nef, zot gagn drwa fer so second hand, me selman zot mark. Ok? Donk sa, li deza on, e se poukwa kelke personn zot panse ki sa lisans la inn large. E se pa le ka. Donk, o nivo de Price Analysis and Monitoring Division, boukou de costing le minister finn fer. Li bon ki zot kone, ki ena boukou bann pri, swa li fix, swa li maximum markup, se le minister ki kalkil le pri. Le minister, kan li kalkil le pri, li donn bann inportater sa bann pri la, e se sa pri la o maximum ki respekte. Alon dir, si li dir ou bizin vann sa 15 roupi, enn konpagni kapav vann li 14 roupi si li ole, me li pa kapav vann li plis ki 15 roupi. Donk, ena anviron 44 000 costing le minister finn fer pou Lil Moris e 15 700 pou Rodrig. Li bon osi ki zot kone, depi mars 2025, mo minister finn aprouv plizier maximum markup. Koumanse par canned vegetable e frozen vegetable. Ok, 25% de maximum markup sur conserve de légumes et 34% sur légumes surgelés. Li inportan ki mo donn kelke lexanp osi, parski souvan defwa, li pas inpe inapersi. Ok? Donk, o nivo legim sirzele, nou pran lexanp, Wattie's Garden Peas, 900 gram. Avan le maximum markup, li ti pe kout 236 roupi. E kan finn met maximum markup, e an pasan, sur legim sirzele e legim an konserv, finn anlev osi la TVA. C'était une mesure du budget de l'année dernière, non, de cette année-ci. Donc, en fait, donc, au lieu de 236 roupies, le produit aujourd'hui, li 156 roupies 62 au maximum ki enn dimoun, enn detayan kapav vann li. Savedir li kout ou 79 roupi an mwin lor enn sase de legim. Bann chips McCain ti pe kout 183 roupi pou enn sase de 1 kilo. Azordi, li kout 125 roupi 80, swa 57 roupi 20. Mo donn zot enn lexanp osi pou konserv. Konserv. Nou pran enn prodwi ki servi boukou par laplipar de la popilasion. Bann tomat an bwat. Donk, nou pran de mark, Five Star Whole Peel 400 gram, ti 31 roupi 30, e avek le maximum markup e osi abolision de la TVA, li desann pri la, li vinn 24 roupi 62. Mo pe dir zot pri di zour la, hein, parski depi nou finn met bann mezir la, de tanzantan bann pri kapav vinn monte enn ti 50 sou, enn ti 1 roupi, me pri di zour la, li 6 roupi 68. Si pa ti ena maximum markup, li ti pou pli ser par 6 roupi 68. Enn dernie ti lexanp lor konserv, Leader canned mushroom 425 gram, avan le maximum markup e osi avan abolision TVA, li ti 59 roupi 95 e azordi li pe vande 36 roupi 53, swa 23 roupi zis lor enn konserv sanpignon. E enn ti pwin osi lor bann prodwi bebe. Donk, lor prodwi bebe, bann aliman bebe an po, bann Blédina, bann Purity. Donk, lor Blédina karot, 130 gram, 51 roupi 68, enn po de 130 gram, e kan tir TVA, kan met maximum markup, li vinn 45 roupi 78, swa 5 roupi 90 an mwin. E osi, nou met maximum markup lor diber, margarinn, donk pa mal de soz, canned tuna, canned prawns, canned poultry, canned sausages, kouma bann luncheon meat, tou sa. Donk, finn ena pa mal de pri ki finn bese, Me sertin dimoun, parfwa, zot pa trouv sa. Parski zot fini abitie. Kan fini bese la, get kouma dile nou bes 50 roupi la. Me li mont 1 roupi, parfwa dimoun pligne. Zot pa pe realize ki zot pe pey dile la 50 roupi an mwin. Parski nou bizin osi konsian ki ena enn pri mondial kot bann inportater pe inporte, e mo ti a kontan met enn ti pwin sur les i kan ti ena PNQ an Novam, kot Joe Lesjongard dir mwa koumsa, me ti bizin ser les marges des importateurs. Li bon zot kone ki lor bann prodwi ki nou finn met sibsid, par exanp, ena deza enn maximum markup. Pena TVA. Sertin dimoun dir mwa, ti pou pli sinp tir TVA lor sa bann prodwi la. Me si pena TVA, kouma pou tire? Donk, tou sa bann prodwi ki nou finn met sibsid la, premierman, pena TVA, ena enn maximum markup. Maximum markup, savedir nou ser marz, e pou dile, ena 24% de marz. Kan mo dir 24%, se linportater e le detayan ansam, konbine, ki sa de dimoun la, zot partaz 24%. Be, si ou ser li plis, Misie Joe Lesjongard bizin al met enn vas dan so lakour pou li al prodwir so prop dile. Parski dimoun ki inporte pa pou interese inporte. Donk, le bebe ena 17% de marz, delwil ena 22% de marz, right? Fromaz ena 20%, kous bebe 23% de marz. Savedir sa bann marz la bizin partaze par linportater e osi le detayan. Donk, dile e delwil, se bann pri mondial ki pratike sa. Ninport kisannla ki anvi inport sa bann prodwi la, exportater la, li deor, li pe prodwir, be li pou donn nou pri mondial, li. Ok? Donk, travay la fer koumsa. E la, tou dernierman, lasemenn dernier, le kabine finn aprouv kelke lezot prodwi ankor o nivo bann sibsid. Li pou aplike apartir le 15 zanvie 2026. Pourkwa? Parski l'AMRE bizin ti letan pou li met so sistem an plas, e nou pe met boukou danfaz, set fwa si, sur les médicaments. Nou met kelke prodwi alimantasion osi, pilchard e makrel. Donk, deza ena enn 20% de maximum markup lor la, pena TVA, e le gouvernman pou met enn sibsid de 10 roupi. Savedir sa bann prodwi la pou bizin bese par 10 roupi. Mo bizin dir ki sardinn pa ladan. Mo trouv enn zournal, li met sardinn. Se pourkwa mo pe dir sa zordi. Right? Probableman, dan lefitir, pou ena. Kous adilt, li pou bese par 50 roupi enn sase de 10 kous. Ok, savedir, grosso modo, li fer ou 5 roupi par kous. Donk, medikaman, nou swazir medikaman diabet, tansion e kardiak. Sa bann medikaman la pou bizin bese apartir le 15 zanvie, 50 roupi labwat. Kondision, se ke medikaman la bizin kout omwin 100 roupi. Par exanp, tou medikaman ki anba 50 roupi, li pa konserne par sa sibsid la. Sinon, enn medikaman 50 roupi, pa gagn li kado. Right? Donk, se pourkwa nou koumans li apartir de 100 roupi. Donk, sa bann prodwi sibsid la, li pou Moris e Rodrig. E nou bien kontan ki bann konsomater pou gagn plis de prodwi a zot dispozision apartir le 15 zanvie. O nivo Consumers Affairs, se enn brans kot nou fer boukou de nouvo regulation. Dan sa 12 mwa la, mo trouve ena plis ki 12 regulation, nouvo regulation finn fer. Savedir, omwin enn par mwa, e mo panse dan sa dernie 10 an la, mo pa krwar inn fer otan. Donk, nou vini avek enn nouvo regulation, fixed penalty notice. Nou vini osi avek enn regulation ki ou kapav poste li a lapos. Nou vini avek enn regulation pou servi lamann pou bann dimoun ki pe fer decanting e osi pe servi li for commercial purposes. Nou vini avek enn regulation pou bann koupon e gift vouchers. Mo bizin dir ou ki dan lepase, pa ti ena okenn garde-fou. Kan enn dimoun aste enn koupon oubien enn gift voucher pou fer kado, kan dimoun la al pran so kado dan magazin, bann la dir li, be, inn fini expire. Mintnan, mem kelke mwa, enn mwa avan li expire, komersan la pou bizin kontakte dimoun ki inn aste le gift voucher pou fer li kone ki sa gift voucher la pe expire, ou bizin fer enn demars servi li. Nou ena enn nouvo regulation pou bann zouzou, ki bann safety precautions bizin deza lor zouzou la oubien lor bwat la. Pa vinn kol li dan Moris, me depi so depar laba, li bizin deza lor la. Nou vini avek enn nouvo regulation pou bann gaz. Bann gaz komersial bizin kouler diferan, parski valer di zour li mem kouler. Mo krwar nou donn ziska avril pou ki sa an viger, nou donn zot letan pou sanz kouler la. Nou vini avek enn regulation, touzour pou gaz, ki enn dimoun kapav aste ziska kat gaz. Larezon se ke ena dimoun aste par kamion. Sa ki nou pe rod anpese. Ena dimoun pe dir, be, li kapav pran kat gaz isi, al dan lot filling, li pran kat gaz. Wi, mo dakor. Me si enn dimoun pe aste gaz pou so lakaz, pou li kwi manze, pou li pran so dous, li pa afekte li. Parski kat gaz pa servi dan lakaz, mwins sa. Me nou pe fer lavi sa bann dimoun ki pe servi par kamion, par zour. Sa nou pe fer zot lavi vinn pli amer. Me nou pe vini avek bann lot sanzman ankor, me nou pe fer li step by step. E dan lane ankour, lane prosenn plito, nou pou ena enn zoli regulation lor sa bann gaz la ankor. Nou pe prepar nou, parski nou ena bann proze, li pran plis de tan. Se poukwa la nou met kat gaz, parski nou sagrin sa dimoun ki pe al dan stasion de servis pou aste enn bonbonn gaz e bann la dir li inn fini. Mazinn ou enn kamion ranpli enn filling ar gaz a 8 er ou 9 er dimatin, 1 er fini. Parski enn misie inn fini pase, inn pran kamion, inn ale. Donk sa ki nou pe sey anpese. Donk, nou vini avek enn nouvo regulation tou dernieman pou bann sofo gaz. Kone momem, mo finn al boukou bann lanterman kot malerezman, e li bien tris kan sa arive, ki sirtou bann adolesan, kan zot pe pran zot dous, sirtou an iver, kan pe pran dous la inpe pli lontan, ki zot intoksike avek gaz. Parski sertin dimoun, zot met zot sofo gaz dan saldebin mem. Donk sa, li enn danze. Nou vini avek enn nouvo regulation ki li pou pran efe dan 6 mwa. Ok? Parski nou bizin donn letan bann la sanze. Nouvo tip de sofo gaz rantre. E ladan pou ena so bann detekter ki li sone kan ena tro de carbon monoxide dan lasal. Donk sa, se enn proze ki finn tien mwa a ker, e kan mo finn arive, mo'nn koz ar mo lekip, mo finn dir ki nou bizin met sa le pli vit parski enn mor, se enn mor de tro. Right? E sak fwa kan mo'nn al sa bann lamor la, mo sagrin. E boukou dimoun pa okouran de sa. Me zot okouran kan lamor la arive, me li fini tro tar. Donk sa, nou pou vey sa o grin e nou espere ki li aplike kouma bizin de ki li an viger. Nou vini avek enn regulation, dayer enn government program sa, lor bann lavant bann prodwi esansiel, pandan bann peryod emergency, kouma siklonn. Fode pa ki enn komersan li blok marsandiz, sirtou bann prodwi ki bien bizin, kouma delo, batri, e osi pa gagn drwa mont bann pri la. Nou finn verifie, savedir la CRU finn verifie preske 12 000, savedir exakteman 11 920 trade premises. Finn tir 2258 kontravansion. E anviron finn gagn 2941 konplint, e lor la, 89 % de sa bann konplint la, nou fini regle. Ena osi Legal Metrology Services sou mo responsabilite. Nou finn verifie 12 468 instriman e nou finn servi 60 kontravansion. Ena osi la Competition Commission sou mo responsabilite. Donk, nou finn organiz enn International Competition Network Merger Workshop sa lane la. Ti ena anviron enn santenn de personn finn atenn depi plizier pei. Nou finn examinn 153 ka e nou pe kontigne, biensir. Donk, anfet, nou finn travay osi lor Consumer Protection Bill. Sa Consumer Protection Bill la, mo bizin dir ou, mo mem, mo ti travay lor la an 2010 e 2011. E sa lepok la, mo finn al dan touris, epi antretan, finn gagn kat minis. E mo'nn konpran ki an 2014, ti al dan parlman, me malerezman, eleksion finn vini. E pandan tou sa letan la, plizier minis finn kontign travay lor la. E kan mo'nn vini, mo'nn koz ar lekip, e mo bizin dir ou, se enn travay dekip. Nou finn al ase vit e nou fini aprouv li o Konsey de Minis. E la, le State Law Office pe travay lor la. Mo panse, a la rantre parlmanter, li kapav mars, li kapav avril, nou pou amenn li dan Lasanble Nasional. Ena osi le e-commerce regulation ki nou fini aprouv dan Konsey de Minis. Sa osi, li kot State Law Office, e disi lane prosenn, nou pou bizin met li an viger. Parski ena tro dezord. Azordi, le e-commerce, li enn lazeng. Ena boukou bann dimoun arnak bann lezot dimoun. E sa, nou pa dakor ditou. Bizin fer travay drwat, e fode ki kan dimoun aste, li gagn value for money. Donk, anfet, mo konsian ki o nivo pri, nou finn fer boukou de soz, boukou de mezir, e nou ena osi boukou a fer lane prosenn. Mo konsian osi ki sertin fami, zot pe trouv pa fasil pou zwenn le de bout, me nou pe fer maximum e nou konsian ki nou pou fer boukou plis lane prosenn. Nou bizin osi konpran ki sa bann sibsid nou finn mete la, li pe soulaz pa mal de personn. Parfwa nou trouv enn de roupi ogmante, sertin dimoun, zot pa pe realize ki zot pe pey 50 roupi an mwin. Kan nou konpar pri de sertin prodwi, kan nou met sibsid, nou dir, nou pran lexanp de Farmland. Farmland ti 274 roupi avan novam 2024. E kan nou met sibsid, li ti tourn otour de 250 roupi par la. Me selman vremem, enn kou, enn kou, li'nn ogmante, li'nn ariv dan le 265, 267 roupi. Me selman, li ankor pli bon marse ki 2024. E dimoun bizin konpran ki pou sa dile la, li pe pey li 50 roupi an mwins. Parski sa dile la, li bizin travers 300 roupi si nou pa ti met sibsid. Nou ena osi, nou pran enn lot lexanp, Snowy, 1 kilo. Novam 2024, li ti 271 roupi. Azordi, li 237 roupi. Donk, se enn kestion de swa isi. Lepiblik, mwa, mo ti pou dir zot, konpare bien. E osi gete si li value for money kan zot pe met zot kas, kan zot pe aste le prodwi. Inflasion, anfet, kan nou konpar li avek lepase, an novam la, li 3,5 poursan inflasion. Kan nou get novam 2022, 10,3 poursan. Desam 2022, 10,8 poursan inflasion. Zanvie 2023, 11,1 poursan inflasion. Savedir sa lepok la, 2022, 2023 la, me pri la flanbe sa. Azordi, ena enn stabilite. Malgre o nivo to de sanz, kan nou konpar nou roupi, li inpe stab la, hein? Kan nou get an 2014, 1 dolar amerikin an 2014 ti tourn otour 28, 29 roupi. Azordi, fasilman 47 roupi. E la isi, dolar pena. Donk, nou'nn erit enn sitiasion katastrofik. Seki pozitif, o nivo de mo minister, nou pe resi retourn lasitiasion inpe pli korekteman. 1 ero ti tourn otour 38 roupi an 2014. Azordi, fasilman 54, 55 roupi 1 ero. Donk, nou roupi finn extra devalie pandan sa 10 an la. Biensir, Labank de Moris pe fer so travay ki bizin, ena enn stabilite azordi, me a long term, le bi se nou espere ki nou roupi gagn plis valer, e sa ki pou soulaz bann Morisien. Donk, mo swet zot tou enn zwaye Nwel, enn bonn ane 2026. Nou espere ki lane prosenn meyer pou tou dimoun. Nou amenn plis de sourir dan vizaz bann Morisien. Mersi. E si zot ena bann kestion, mo pou reponn a zot kestion. Ena bann asosiasion, ena plizier pri ki finn bese, finn site bann legim, bann bwat vyann. Plizier bann asosiasion finn dir osi, zot finn rekomann dizef, eski nou kapav expect ki dizef enn aliman ki konsome par boukou Morisien kapav rant dan bann lalis la? Li bon ki nou konpran zafer. Taler la, mo fek dir ki, premierman, bann prodwi ki nou finn met sibsid, premierman, ena deza enn maximum markup. Dezieman, pena TVA. Ok? Savedir si pena TVA, pa kapav tir TVA. E kan nou met maximum markup, savedir nou redwir lamarz sa bann fourniser la. Be o nivo dizef, valer dizour, pena maximum markup. Nou kapav travay lor la. Anfet, nou deza pe travay lor la. Seki mo kapav dir ou, difikilte ki pe gagne, dizef ena plizier dimansion. Donk, nou ankor pe travay lor la, nou pe rod enn solision. Ok? Premie zafer pou bizin met enn maximum markup. Ok? Deziem, a long term, si posib, a long term, probableman, seki ou pe dir la. Nou bizin fer li par etap. Right? Premie, enn maximum markup. Parski pena maximum markup, bizin mete. Ok? Kouma legim sirzele, pa ti ena. Ou trouv bann pri, parfwa inn bese par 80 roupi la. Donk sa, kan nou met maximum markup, li bes pri deza. Savedir, li regle problem marz. Li fer marz la vinn pli peti pou lezinportater e osi pou le detayan. Apre enn sertin tan, si nou trouve ki bizin ankor plis de tonus ladan, lerla nou va konsider le sibsid. Me nou deza pe travay lor la. Sifre sa maximum markup lor medikaman, Ah, sibsid. Sibsid, wi. Sibsid, dan le 160, 170 milion anviron. Wi. Donk, nou res ankor dan le 2 miliar. Mo explik ou. Si ou ti dan mo plas, mo panse ou ti pou ranpli li net. Right? Anfet, kan ou azout tou sa la, li fer anviron 1.7 miliar. Ok? Setadir, ena enn ti buffer de 300 milion. Me selman kan double li lane prosenn. Parski nou, pa bliye, nou koumans li le 26 out. Se 2 mwa an retar. Setadir, sibsid pou 1.7 miliar, se 10 mwa sa. E kan nou pou fer li lor 10 mwa, lor 12 mwa, li pou depase. Ou pe konpran la? Lerla nou pou gagn problem lane prosenn. Lerla, kan ou pou dir dimoun, be sibsid la, lor dile, nepli 50 roupi, vinn 40 roupi. Lerla, ou mem ou pou poz mwa kestion. Ou pou dir mwa, be ki'nn arive sa? Lerla, mo pou dir, ou rapel ou ti poz mwa sa kestion la? Zot konpran mwa la? Savedir, lane prosenn, probableman, il y aura plus encore, me, kouma dir, nou make sure ki fode pa lane prosenn si nou depas sa 2 miliar la. Eski ena enn sibsid, nou koz STC, parmi zenerasion, parmi delwil, parmi enn gran proze de amenn bann, setadir bann grin sek, et cetera. Ki bann prodwi, sipozemon, dan set nouvel gam ki ou finn anonse taler, mont an aktivite? Eski ou ena enn lide deza? Pa mal de prodwi konserv, pa mal de prodwi ki pou vann vit, ok? Nou pou rod bann prodwi ki le pli konsome par le Morisien. Fode ki, kan le prodwi an kestion ariv a Moris, nou pe donn enn swa le Morisien. Nou pe donn enn swa le Rodrige. Ki, vwala, ena enn mark ki abitie peye tel pri, me lamark de la STC, li 10 a 20 roupi mwin ser. Aster si li anvi aste le pli ser, kas la dan so pos, se li ki swazir. Ok? Me nou pou donn enn swa, enn prodwi de kalite, me osi mwin ser. Dot kestion? Wi, lesans, koumsi bese, selman internasional, si nou va atann bann nouvel bes lane prosenn. Nou ti a kontan. Nou ti a kontan e mo bizin dir ou ki, kouma mo'nn trouve kapav bese, kouma mo ti dir ou taler la, nou ti kapav atann le 5 desam. Me si nou ti atann le 5 desam, li pa ti pou bese. Ok? E nou trouve enn mwayin, ver le 3 novam, nou fer li bese. En ce qui concerne les médicaments, li konsern 400 farmasi, 400 farmasi e 900 medikaman. Enorm sa, hein? Nou pe koz 900 medikaman pou bese apartir le 15 zanvie par 50 roupi. E Morisien, ou kone, laplipar ena diabet. Boukou ladan ena tansion. E boukou ladan ena kardiak, problem kardiak. Dot kestion? Non? An tou ka, mersi. Joyeux Noël et bonne année.